สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับวันนี้เราจะต่อไปจากครั้งที่แล้วครับและครั้งที่แล้วครับเราสร้าง views ไฟล์ข้างในนี้ครับเราเพิ่ม concept ของ CRUD และมี4อันดับข้างใน CRUD มี create มี retrieve มี update มี delete มี CRUD create retrieve update และ delete และครั้งที่แรกเราตั้งใจบนcreate list view เป็น retrieve method ข้างในนี้ครับเราตั้งใจบน list view เพราะว่าเราสร้างข้อมูลแล้วครับข้างใน database ของเราครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน detail view ครับมี2วิธีจะแสดงว่าใช้ function based view ใช้อย่างไรครับข้างใน list view และใช้ class based view อย่างไรข้างใน function หรือข้างใน list view so ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่า list view ที่นี้ครับlist view จะดูแบบนี้ครับ so this is a retrieve list view จะทบทวนเราทำอะไรบ้างครับทีนี้เขียนว่า define function first app list view และข้างในนี้มี books objects or book objects dot all และนั่นคือเท่ากันถึงใส่ข้างใน variable books และข้างใน variable books เราใส่ข้างใน context และเราแสดงว่าใช้ variable name ที่นี้เป็นสำคัญมากถ้าเกิดว่าอยากแสดงว่าที่นี่ครับ so variable name here จำเป็นต้องเท่ากัน variable name ที่นี่ข้างใน context ของเราครับและจะ return ใช้ template name ชื่ออะไรครับและผ่าน context ด้วยครับอันนี้คือแค่แสดงว่า context is just a dictionary we want to pass back and forth เป็น dictionary เราอยากผ่านถึง ผ่านถึง HTML page ของเราครับ so the view here does both pulls objects from the database and then prepares them ดึงข้อมูลจาก database แล้วก็หลังจากนั้นจะเตรียมให้แสดงว่าให้ถึง HTML page ของเราครับทั้งหมดนี้วิธีนี้ทำได้ข้างใน2 line นี้ครับเพราะว่า Django เขียนแล้วทั้งหมดนี้และมีวิธีเหมือนกันให้ class นี้ครับ so we can just call this particular class up here we imported this particular list view and we extended this class that we created for the list view และใช้กับ model equals book และทั้งหมดนี้ใส่ข้างใน book underscore list แล้วก็นี่คือ class based view ของเราครับ so we're going to do this again เราจะทำอีกครั้งและเราจะใช้ detail view และจะแสดงว่าใช้ detail view อย่างไรครับมีทั้ง2วิธีอีกครั้งครับมี class based view ที่นี่เป็น shortcut Django ทำกิจกรรมเยอะมากข้างใน back end ครับและมี function based view ถ้าเกิดว่าเราอยาก create or ถ้าเกิดว่าเราอยากเขียนตัวเองมีโอกาสเขียนตัวเองได้ครับผมจะแสดงว่าทั้ง2อันนี้ทั้ง2 function เหมือนกันครับ so today we're going to go over these two the detail view so what are we going to do ครั้งที่แรกครับข้างใน views or ข้างใน CLI ของเราครับที่แรกครับเราจะเข้าไป virtual environment ครับ so source virtual environment Django เป็น activate และข้างในนี้จะเข้าไป first project ของเราครับและ Python manage run server okay cool run server has started จะเข้าไปเว็บไซต์ของเราครับ so control C และจะไปถึงเว็บไซต์ของเราครับ this is my main site for my first project และมี first app this is my app site for my first project และถ้าจะไปถึง book underscore list view or book list view จะมี class based view ของนี้มีทั้ง3สิ่งที่ของเราข้างในนี้ครับ so we created 3 books in our back end and here they are ถ้าเกิดว่าจะไปถึง function based view book underscore list underscore view ไปถึงขอโทษครับ first app list view ขอโทษครับผมอยากไปถึงเว็บไซต์นั้นครับ so first app list view I should change the names I'm going to change the names in this one book list function based view ขอโทษครับ so let me go ahead and now we have these 3มีทั้ง2 view เหมือนกันครับ so วันนี้เราจะตั้งใจบน generic display views มี list view เราทำแล้วครับและตอนนี้เราจะตั้งใจบน detail view และใช้ detail view อย่างไรครับ so ที่นี้เขียนว่าใช้ detail view อย่างไรและจะใช้ class based view อย่างไรครับและเปลี่ยนไป or ใส่ใน URL pattern อย่างไรครับและจะถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ข้างใน HTML template ใช้อย่างไรครับ so I'm going to show all of these today on how to use these okay
so let's get started ข้างใน views ของเราครับครั้งที่แรกครับผมจะแค่ข้างบนครับใส่ comment ข้างบนทีนี้ครับ so I want to make sure that I know that this is a list view and one is a function-based view based versus class-based so I'm going to copy this list view down below และเราจะมีใช้ขนาดใหญ่กว่านี้ and paste that in. We're going to go detail view. So function-based view versus class view. So function-based detail view. So ครั้งที่แรกผมจะเขียนว่า function และจะเขียนว่า book or let's go book underscore detail underscore view และ request ข้างในนี้ครับและ return render request first app slash book underscore detail underscore view dot html และทีนี้ไม่มี context อะไรครับแค่อยากสั่งไฟล์นี้และแสดงว่าไฟล์นี้ครับ we'll start to fill in everything a little bit later on so ข้างใน URL มี book detail ข้างใน book detail so มี path มี book underscore detail underscore view และข้างในนี้มี views book underscore detail underscore view และจะเรียกว่า book underscore detail underscore view ทั้งสามมาแล้วครับ so we have all of this so we're good to go here our project is still working just fine and ถ้าเกิดว่าจะพยายามไปถึงที่นั้นครับจะเกิดอะไรครับอาจจะมีปัญหาครับเพราะว่ายังไม่สร้าง page ยังไม่สร้างหน้าของเขาครับ so the first app book detail view does not exist เราจะสร้างไฟล์นั้นครับได้ so I'm going to go to my second window เข้าไปถึงvirtual environment then activate และข้างในนี้ cd in the first project และ touch first app templates first app และ book underscore detail underscore view dot html โอเคถ้าจะ refresh ที่นี้โอเคมี page มาแล้วครับSo what I'm going to do is copy in my first list view, copy this whole thing, and put it into my detail view. Actually, before doing any of this, I want to make sure that I have the page ready. So เขียนว่า base.html ข้างในนี้และจะเขียนว่า block content และ end blockและข้างในนั้นครับผมจะแค่ copy div นี้ครับและใส่ข้างในนี้ so we'll just do that and make sure okay cool book list view ผมอยากเปลี่ยนไป book detail view and this is a function based view okay ใช้อะไรครับผมอยากใช้อะไรครับผมอยากแค่เห็น detail ข้างในนี้ครับผมรู้ว่าอันนี้เป็นสำคัญอันนี้สิ่งที่ข้างใน project ของเราครับถ้าเกิดว่าผมอยากไปถึงดูข้อมูลอีกหนึ่งถ้าเกิดว่าไม่มี number of copies ที่นี่หรือไม่มีมีข้อมูลเพิ่มนี้ครับผมอยากเห็นข้อมูลเพิ่ม so I want to see additional information on this book if it exists in the database so I want to get details on this I want to see more specific on this particular book or I want to see more details on this or more details on this an example might be a summary ข้างใน list view ไม่อยากใส่เขียนว่า summary เพราะว่า summary มากกว่า100คำศัพท์ครับใหญ่มากเกินไปให้ list view ก็ถ้าเกิดว่าจะไปถึง detail view อาจจะมี summary ข้างใน detail view so what am I gonna do ผมจะแค่สร้าง detail view ที่นี่ครับแต่ detail อย่างไรครับอันนี้มีlet's go to our admin page and just แสดงว่าข้างในนี้มี books และข้างในนี้มี cat in the hat แต่อันนี้เป็นถ้าเกิดว่าจะไปถึงที่นี่มี primary key I need this primary key identifier เพราะว่า pk primary key ของนี้ครับเป็นเบอร์1 primary key identifier ของนี้คือเบอร์3 primary key ที่นี้คือเบอร์4เพราะว่า id ของนี้คือเบอร์4 so ผมจำเป็นต้องผ่าน id ข้างในนี้ครับ so I need a way to get the primary key of the book
that I want to request or to see the details of. So primary key คืออะไรครับ primary key คือ identification number ของ entry นี้ข้างใน database ของเราครับ so how do I do that ข้างในนี้ปกติส่วนเวลามากจะใช้วิธีของข้างในนี้จะผ่าน slug อาจารย์นี้หรือในสถานการณ์ของเราครับหรือจะใช้ integer และ primary key so this might look really weird แต่ข้างใน URL จะแสดงว่าใช้วิธีอื่นอย่างไรครับ so I need to pass in what's called a integer และ primary key อันนี้เป็น data type so ถ้าเกิดว่าเป็น string หรือ slug จะเขียนว่า str หรือเขียนว่า slug และทีนี้ในสถานการณ์นี้เป็น integer เป็น primary key และ variable นี้จำเป็นต้องเท่ากัน variable ข้างใน request so if I leave it the way it is ถ้าเกิดว่าอยู่แบบนี้จะมีปัญหาครับจะแสดงว่าดูอย่างไรครับ so I leave it like this now I go back to my detail view and I hit enter now I get a page not found oh okay so now I want to add in a number 1 here as my detail view book detail view got an unexpected keyword argument pk this is really what I want as my URL ผมจำเป็นต้องพยายามนี้ success ครับเพราะว่าถ้าจะไปที่นี้ไม่มีจริงๆข้างในนี้และถ้าจะไปข้างล่างที่นี้ผมเพิ่ม link ของนี้ข้างในtable นี้ครับ so what I'm really trying to do is if I go to my function based view และที่นี้จะเขียนว่า I want to put in a link here and the link is going to be URL first app book underscore detail underscore view le pk equals to book.pk le tini I'm going to put this link encompass that le ข้างในนี้ตัวนี้มี3 link ที่นี้ครับถ้าเกิดว่าจะเห็นว่า URL ข้างล่าง URL ของนี้ครับ so if I bring this up you'll see the bottom at the URL at the bottom of the page we have book detail view 1 so I can do a copy และข้างในนี้จะ paste whoops I want to copy link address ขอโทษครับ copy link address และใส่ข้างในนี้ so we see the 1 is at the very end และถ้าจะไปถึงนั้นจะมีปัญหาครับ so what do we do แก้ปัญหานี้อย่างไรครับจะเพิ่ม pk ข้างในนี้ครับ so in my views I'm going to keep this open and I'm going to put in a pk primary key okay cool book detail view got an unexpected keyword argument pk cool I got my primary key in there okay ผมเก็บปัญหานี้ครับ so ผมเพิ่ม integer primary key เพราะว่าผมอยาก accommodate ผมอยากใช้เบอร์หนึ่งทีนี้ครับแล้วก็ผมอยากใช้เบอร์หนึ่งทีนี้จะผ่านถึงทีนี้ if I have a primary key เราจะอีกครั้งลบ primary key let's save นี้และ refresh นี้จะมีปัญหา book detail view got an unexpected keyword argument pk let's say pk ทีนี้ได้อีกหนึ่งครั้งครับ so what I want to do is be able to get this link over here where'd it go I want to get this link here to go to my book detail view and แล้วก็ display data ทีนี้ครับแต่ตอนนี้ไม่ display data ตอนนี้จะแค่แสดงข้อมูลไม่มีครับเพราะว่าจำเป็นต้องเพิ่มข้อมูลทีนี้ครับ so just like we did up above here we need to do another function book.objects.all ผมจะเพิ่ม function ทีนี้ครับ so how do I get the primary key book ข้างในนี้ objects.all จะเปลี่ยนไป get และข้างในนี้ primary key equals primary key และ context คืออะไรครับ context เหมือนกันจากข้างบนครับ so I'm going to use something very similar instead of variable name ผมจะใส่ book และ book แค่นั้นครับและจะผ่าน context ข้างในนี้ครับ so context there we go so ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าจะไปถึงที่นี่อีกครั้งครับ and we go to cat in the hat and now we see Dr. Seuss cat in the hat so we have a book detail view where I've gotten all of these book.author and book.title in here so book.author is Dr. Seuss
and book.title is Cat in the Hat. So if I come back here and type in book, I have the whole thing, my ID, everything here. ทีนี้ครับและถ้าเกิดว่าอยากใส่ข้างใน table copy ทั้งหมดนี้จาก book list และใส่ข้างใน detail view ได้ครับ so we can do this และจะลบ for loop ทีนี้ครับ so that makes it very easy and I can also get rid of the URL เพราะว่าไม่จำเป็นต้องใช้ URL ของlink ครับ and then if we refresh this now we have all of this so ตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าผมอยากแสดงว่า summary ยังไม่มี summary ข้างใน book detail view actually sorry ขอโทษครับผมยังไม่เพิ่ม summary ผมแค่อยากแสดงว่าทบทวนเราทำอะไรบ้างครับ so ทำอะไรบ้างเราเพิ่ม function นี้ครับ function อันนี้สำคัญมากถ้าเกิดว่ามีpk ทีนี้ครับและใช้ function book equals book.objects.get primary key equals primary key และ context คืออะไรครับ context คือเหมือนกันจากข้างหลังครับอันนี้จะข้อมูลเราอยากใช้ข้างในเว็บเพจของเราครับและจะไปถึง book detail view.html และอันนี้คือ data มีใช้ได้ข้างใน book detail view.html โอเคอันนี้ function based view ถ้าจะไปถึง class based view ดูอย่างไรครับ so class based view for the same thing is going to be very easy and it will look like this ผมจะ import นี้ครับ so do something very similar from detail import detail view และจะใช้วิธีนี้เหมือนกันครับ so I'm going to bring this down and we're just going to do a paste there and instead of book list view change this to book detail view and instead of list view there change that to detail view let model book แค่นั้นครับ so now I have my model is in this case ในสถานการณ์นี้มี model article so article detail view เราใช้วิธีเหมือนกันครับและใช้ model equals to book โอเคผมจะสั่ง book ข้างในนี้ครับ so we'll make a class based view here class based detail view the path is book detail view และ slash เหมือนกันครับ integer primary key และ views.book detail view as underscore view ถ้าจะสับสนเกี่ยวกับนี้ครับไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าใช้ class based view จำเป็นต้องเพิ่ม as view ถ้าเกิดว่าใช้ function based view ไม่ต้องเพิ่ม as view there's something special Django does Django ทำวิธีเฉพาะบน class based view และ function based view ไม่ทำแบบนั้นครับและจะเรียกนี้ครับ name equals to book detail view โอเคถ้าจะไปถึง book detail view เราจะเห็นว่าอาจจะมีปัญหาเพราะว่า so I'm just going to copy this link here and we're going to go here and type in book detail view และจะเปลี่ยนไปนี้ถึงเบอร์1ครับและมีปัญหาครับเพราะว่า template does not exist เราเห็นว่าครั้งที่แล้วครับ first app book underscore detail เหมือนกันวิธีนี้ครับ we have to call the file called book underscore detail ในสถานการณ์นี้ครับ so I have to create a book underscore detail file so touch first app templates first app book underscore detail dot html ครับแค่นั้นครับ so once I do that and I hit enter cool มีทีนี้ครับ so now I can copy everything from my detail view over to my book detail everything works perfectly from here so ตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าผมจะไป book list ข้างใน book list อันนี้คือ class based view this is my class based view และจะแสดงว่าถ้าจะเพิ่ม link ข้างในนี้ it's the same exact URL so URL : and จะแสดงว่าใช้นี้อย่างไรข้างในอนาคตแต่แค่แสดงว่าใช้อย่างไรเผื่อ link ครับ first app : book underscore or sorry ขอโทษครับ book detail view และ pk equals to book.pk และทีนี้จะใส่ข้างหลัง and now we'll go back to our book list view book list view และมี
link ทีนี้ครับถ้าจะไปถึง100 years of solitude cool 100 years of solitude ถ้าจะไปถึง of mice and men มี of mice and men and ถ้าจะไปถึง cat in the hat มี cat in the hat so we have our book list view และจะไปถึง book detail view perfect and if we want to go back ถ้าจะไปกลับครับจะแค่เพิ่มlink ข้างหลังทีนี้ครับ so we can do a go back to our list view จากที่นี้ครับ URL และ first app และ book underscore list underscore view ผมจะเปลี่ยนไปนี้ถึง book list view เพราะว่าดีกว่า book list view class based view และทีนี้จะเปลี่ยนไป URL ทีนี้ to book list view และ book list view และทีนี้ผมแค่อยากใช้ book list view เหมือนแบบนั้นครับ so I want to keep these names very distinct so I changed the name of the book list view to match the book detail view to make it more the function based view และทีนี้ book list view และเรียกว่า book list view ที่นั้นครับ so if I then go back to my book list view I can go back to my class based view และจะไปถึง detail view and back and forth so the same thing works if I go to my list-based view. So book underscore list underscore view. และทีนี้whoops first app list view เรียกนี้ book underscore list underscore view ขอโทษครับ there we go so here's our book list view it's a function-based view ทีนี้มี book list view จะไปถึง function-based view book detail view 1และจะ copy link จากที่นี้it's the same one or a very similar one และจะไปถึง detail view ข้างในนี้และจะแสดงว่า book list view เปลี่ยนไปถึง book underscore list underscore view book underscore list underscore view และอันนี้คือ class based อันนี้คือ function based view so there we go so now I come back to book underscore list underscore view และจะไปถึง book underscore detail underscore view อันนี้คือ function based view function based view ถ้าจะไปถึง class based view ได้ครับ so if I go to the app site now our site's getting a little bit bigger there's many pages so เราจะแสดงว่าใช้ navbar และแก้ปัญหานี้ในอนาคตแต่ให้นี้ครับผมแค่อยากแสดงว่าใช้ detail view อย่างไรของ application ของเราครับ so if I go to book list view I have my class based view and my detail based view okay so I hope that was informative for today ผมหวังว่าอันนี้ช่วยให้เข้าใจ detail view และ list view ใช้อย่างไรครับ so here's a detail view ใช้วิธีนี้หรือใช้วิธีนี้ทั้งสองวิธีเหมือนกันครับแต่ข้างในวิธีนี้มี flexibility มากเกินไปครับถ้าเกิดว่าอยากใช้วิธีนี้ใช้ได้ครับและจำเป็นต้องใช้วิธี Django creators สั่งแล้วครับนักเขียนของ Django สั่งวิธีแล้วครับwe have to use those parameters but it's much easier once we understand them ทีนี้เราเขียน parameter ของตัวเองได้ครับ so this might make more sense in the beginning but this is the shortcut to use later on ถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนได้ใน Facebook ครับถ้าเกิดว่ามีissues or problems with this เขียนบน YouTube ได้ครับ so เราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody